Jalan bareng-bareng, jani beli adat sangkanangka jalan laut. Yén montoté raos mara. Man Sang Guru Yeksa, disubané bakal makel ngangkatane. Saja beli. Énggalan yén beli énggalan. Iraga patut bakti kén Guru Wisésa, kénkén ja baos Guru Wisésa, patut kalaksanaan. Yén boleh jani bumi. Nah. Pada duméné irip. Lan medal. Nah, beli. Yén cang, yén sing, teh cang tinggal aja beli. Cang. Bakal kecoh déwék aja diri. Nak menjaga jarak, menjaga kesehatan ini. Aduh, hanya macan corona ini. Duh, sané ngelayang. Nah. Pekerjaan suruh ngejoh. Ao. Penyambung ngejoh. Mara cang ngaupa nganggo masker. Hah? Terus cang mayas ini dapat alam dah masker. Cang uang nyanyi minjem arep ngelakon dah masker. Itu masih ada aturan. Sampun lah kali. Aku nganggén masker. Protokol kesehatan nih. Yén prasida jaga jarak, taler mangda setata, racikan tangan antuk sabun. Itu baos pemerintah. Guru Wisésa. Bakal apa dan merangan ada madan apa. Mugi-mugi lan sing suba krama makejang sakinut. Nah, mending nyak ilang lantas Covid ini segitu. Ya, jalan laut kami. Yén keneh-keneh ente ukud dan memarakan lagi lantas di barang kepatihan. Yén orang kéweh, kéweh. Yén orang aluh, aluh. Ané karana ukud itu kecil. Aluh aja. Yo, Bu. Makan ini lantas iraga barang kepatihan itu lantas sampai. Kapok mijak Kediri Raja. Oh. Tunas sugra dane Gusti Patih Madri. Nah. Kéweh lantas. Manu. Papan di gumi suka kalawan duka sing dadi panas. Boya saja ané madan wong ini. Yo. Suka lawan duka sing dadi panas. Ini pekayun dane, di patih ini dadi. Mari suka mewaliang. Ayo. Yo. Ya subuh lantas kuliah kewaliang. Kok lama lah sih, lantas. Ini udah mau Apa gue lantas baos? Yo, iya, itu Betari. Bakal mogah lantas. Tentunya aneh negara. Apa itu pemang? Nama harinya jalan, jalan, jalan. Oh, iya. Iya, apa ada kan? Apa kali sampun? Apa? Apa?